Kei te rere petapeta atu ngā mihi maioha ki tētahi wahine i eke ki ngā ikeikenga o te ao kapa haka me te ao mātauranga. He māreikura motuhenga tēnei nō te waka o Te Arawa i hinga i te weriweri nei i te mate pukupuku. Heoi hei tā Rapaera Tāwhai e whakapono ana te marea i mōhio ki a ia ka ora tonu wāna ōhākī me ngā kaupapa i whakatūria ai e ia nōna e ora ana. Ko ngā mihi, ngā roimata anō hoki ki tētahi manukura o te ao Māori. Ahakoa i mōhio tonu rātou, ā, ka tau mai tēnei āhuatanga ki a rātou, ā, kei te, kei te taumaha tonu. He 42 ngā tau o Tarley Morrison ka mate i te mate pukupuku ki te whare tangata. He mātanga o te ao haka, te ao mātauranga, he māmā anō hoki. Kei te, kei te nui te aroha ki tā rātou whaea, tō rātou whaea karangamaha e takoto mai nei ki roto i tēnei whare, engari kei te, kei te mīharo anō hoki ki te āhuatanga o ngā koro kua puta mai te wā i a ia i te kura o Wikitōria, ā, ka pakeke mai i roto i ngā mahi whare tū tauā, ā, ko Te Mātārae o Rehu i kōrerohia, ā, ko ngā mahi o roto i te tāhuhu o te mātauranga, engari ko te kaupapa nui, ko Sme Io Mea, tana kaupapa, nāna anō rā tērā kaupapa i whaka, i whakairi ki mua i te ara o te ao Māori. Āe, he kaupapa i whakaarotia i te pānga o te mate pukupuku ki a ia. Ko tōna hiahia kia mataara ngā wāhine Māori, otirā te motu whānui ki tēnei mate. Ā, kua pā mai tēnei nanakia ki roto i ahau, āe, he tino uaua ki te tū, ki te karo i taku mahi katoa, ā, taku haerenga ki te whare hākinakina, kāore au e wehe i te kāinga, kāore e taea te wehe i te kāinga. Ka tae mai te taumahatanga o te haere ki te tākuta, ka kore e haere. Ka tahi, ā, ka waihotia ki te mēneti whakamutunga, ka tau mai nā taumahatanga ki runga. Pēnei i a ia. Ā, nō reira, koinei tāna īnoi, tana tono ki te iwi Māori, kia haere ki te tākuta. Nō reira e kore ngā mihi a te ao Māori e mutu. Kāre he mutunga mai o te tangata kua, kua eke mai ki runga i te marae. Ā, ko ngā iwi katoa o te motu kua eke mai. Ā, ka mutu, nā runga i tana whakaaetanga, ā, i ngā pō, Ā, mai te waru ki te tekau, konei te tohutohu mai, ā, he ngahau te mahi, ā, kia, kia whakamāmā i te āhuatanga o ngā taumahatanga ki runga i tōna whānau. Ka takoto tīraha mai a Morrison ki tōna whare ki Te Papa-i-ōuru, ā, hei te rā apa tanumia ia ki te rua kōiwi ōna mātua tīpuna. Rāpaera Tāwhai Te Karere. Mate tīhaehae i te ngākau, mate whakaiwi kore i te tangata ko te pouritanga e kore pea e mahea.